Күншерфланс қайырлы olsun эфирде заман саатлерде 12:30 бүгін Қырмыжғалының 816 күні кетмекте. Студияда сілерімен Шевкет Аматулаев селямлайым. Қырымдатар сияси мабусы Мустафа Дегерменже Туневын 27 яшыны толдырды. Ойынды екінші кере доған күнні СИЗОда қаршылай. Мустафаны Рустақ қатшылары кечкен сене майыс 7 күні яқалаған еді. Оны санки 2014 сенесі февраль 26 күні Украина бірдемлігі үшін кечірілген митингте қалабалықлар чықарғанда қабатлайлар. Мой брат, мой защитник, как я говорю. Мой брат, он в принципе не политик, не политический вообще человек. Он да, у него были свои взгляды, как и у каждого, да, человека, но он никогда не высказывал их. Да, Мустафа был на митинге, просто так случилось, что они приехали на митинг. Мой бабашка сразу зашел ко мне на квартиру. А Мустафа, говорят же, что должно произойти, то и произойдет. Он почему-то в этот момент посчитал нужным быстро бежать на площадь. И он со знакомыми пошел на площадь. Они были на площади, все было нормально, мирно. Тут началась потасовка небольшая. В этой потасовке участвовал, получается, его знакомый. И Мустафа стоял рядом, и когда он увидел, что это происходит, эта потасовка, он решил подойти. Но в тот момент, когда он подходил, на него пошла толпа. И он, самообороняясь, он, может быть, кого-то задел, кого-то ударил. Я не знаю, что там такое произошло. Видео, которое нам показывали потом, это видео мы сами с первого раза не поняли, кто там есть. Брат это наш, не брат, потому что это было любительское видео. Там очень плохо было все запечатлено. На видео видно, как он самообороняется, как он оттолкнул от себя человека. Я же говорю, я не считаю, что за это сажают и дают срок от 3 до 8 лет. На самом деле, всеми этими событиями каждый показал свое истинное лицо. Мы узнали, кто чего стоит. В конце концов, мы знаем, что в нашем народе есть и герои, и не совсем будем так говорить. В любом случае, я всегда говорю, Эршин Бархайру Тарафуба. Поэтому, иначе все равно, мы всегда улыбаемся, всем им назло, чтобы они не думали, что нам плохо. Нам неплохо. Хизбут Тахрир бойынша қабатланған қарым-татарларының умыр арқадашылары тешебуз группа тешкіл еттілер. Оны Крымская солидарность деп атлантадылар. Топлашуында құқық қоршалайшылар да иштирак етті. Группа координаторы оларақ кечкен сене яқаланған Руслан Зейтулаевның умыр арқадашы Мерием Зейтулаева сайланды. Қадынлар бір-біріне ярдым көстермек ве тежірбесінен пайлашмақ үшін бірлешкенлер. Беліке шымды ке вақытқа Хизбут Тахрир бойынша 14 инсаны қабатлайлар. Кечкен сене январь айында яқаланған 4 мұсылманның ишыны Русияның Шимали Кавказ арби махкемесі бақы башлады. Очень важно создавать любые объединения родственников, людей, попавших в тяжелую ситуацию, попавших в тюрьму. Каждая семья сталкивается с этим неожиданно для себя, и очень трудно справляться с этим в одиночку, особенно когда для арестов нет никаких оснований, и люди очень находятся в состоянии шока, и им очень трудно адаптироваться к действительности, тем более, что большинство семей остались без средств к существованию, их кормильцы оказались в тюрьме, и для этих людей, и для того, чтобы рассказывать миру о том, что происходит, очень нужны такие объединения, нужна взаимная поддержка, нужно указывать солидарность друг другу и своим мужьям, отцам и родственникам. Мустафа Джемилевке 5 жыл девамында Қырымға келмеге ясақ еткен ФСБ қарарына Авропа инсан ақлары бойынша махкемесіне шикает yollanacak. Бұл ақта Джемилевнің адвокаты Марк Фейгин білдірді. Белли ки 2014 сенесі майыс 2 күні Қырым-татар халық лидеріне ярмадаға 5 жыл девамында Қырымға келмеге ясақ еттілер. Майыс 20 күні есе Москва махкемесінде ФСБге қаршы берілген шикаетні рет еттілер. Заседание прошло в пятницу, и, естественно, жалоба отклонена ФСБ России. Тем не менее, полное решение будет в ближайшие дни выдано, поскольку озвучена была только резолютивная часть. Но это вполне соответствует нашему плану. Мы подадим дальше в Верховный суд, а уже там, после второй инстанции, исчерпанности национальной юрисдикции, будем подавать ЕСПЧ. И, собственно говоря, надежда именно на Европейский суд, где шансы
на выигрыш этого дела почти 100%. 770 қырым меморына жинай ішлер беклей Украина баш прокурор Юрий Луценко білдіргенне көре кележек 4 ай девамында прокуратура девлетке хайын олған қырым меморларына қабатлар шығара жақтыр. Хайынлерге қарышы махкеме ғияби демек заочна қарарлар қабыл етежек. Кечелері есе Украина арби прокуратурасы ярмадыда қалған 5000 арбийны хайынлікте қабатлады. Бүгін Стамбулда Бірлескен Миллеттер Тешкілатының ilk Бүтін дүния гуманитар саммиті башланды. Саммитні ООНның баш катибі Пан Ги Мун тешебісі еле топланды. Анда тақменен 60 девлет ел басшылары ве о қадарда акимет рейслері иштирак ете. Украинаны бұл мерасимде президент Петр Порошенко, Қырымтар халық лидері Мустафа Джемилев ве Меджлис рейсі Рифат Чубаров тақдим етелер. Порошенко өз чықшында Қырымтатар халқының проблемасына ачықламаға планлаштыра. Бізні ершейден марум еттіңіз. Бойле сөзлерінен Қырым Сакина Ишғалжы акиметіне шикайет етті. Қадын ярмаданын женюбінде шифахане құрылушыларына ачық олғанını талап ете. Чүнки чоқсы отелер құрылған сон пляжға кеткен yollar қапалы олажақтыр. Бұне бері қадын ерлі Ишғалжы акиметінің фалиетіне шикайет ете. Скоро Ялта будет продана полностью. Для местного населения не остается ничего. Куда ни пойди, куда ни посмотри, на каждых буклетах кругом продаются, раздаются и лишаются местные жители обычного подхода к пляжам. Нас лишили всему. Вырубили парки, где строит наше правительство дома и отдает на продажу. У нас в квартирах по 3-4 семьи разных детей, бабушек и дедушек, по несколько поколений, которые не могут получить квартиру и ютятся в этих лачугах. Наши деды оставили нам свободную страну, которая уже берет нас за горло, и мы ничего не можем сделать. Мы остаемся не у дел, мы остаемся за бортом этих элитных домов и комплексов, где простому человеку нет возможности даже подойти к пляжу. Киевде ананеви Қырым татарларының бар көріші өткерілді. Байрам Пирогова адлы Украина меморджилық ве Турмуш музейінде кечірілді. Мұсафирлер огынде өз ерларынен Феми Мустафаев, Эльзара Баталова, Ленара Османова чықышта болындылар. Қырым татар нағмелеріні Джемил Кариков жанландырды. Чөлмекче Рүстем Скибин ве Дигер ұсталар мұсафирлер үшін мастер-класслар кечірділер. Топлашқанлар білдіргенне көре шынды өз евлерінден ұзақта осалар да бөлек орышывлер милли мойытны ярата. Я очень люблю крымско-татарский народ. Я очень рада, что они продвигаются как в культурном плане, так и в сохранении своих традиций. Поэтому желаю только процветания, развития. Чоксаланус. Потому что мы не только здесь встречаемся, мы здесь и наших детей приобщаем к нашей родной культуре, потому что мы можем познакомить детей и с нашими артистами, и с родными песнями, где они это могут услышать. К сожалению, сейчас по новому месту жительства у нас не всегда есть такие возможности, а такие мероприятия дают нам и возможность встретиться, и возможность пообщаться, и возможность просто детям окунуться опять в свою культуру. Açık vaqtdan desek, quvonmağa bir bek bavaban sebep yo'q. Ama bunda Kiyev'de bizge toplaşmak gerek. Ne için demek? O'zimiz için de değil. O bağlarımız için. Ne için demek? O var bir o'z tilini eshitsinler, qo'ng'ishsinlar, boshqa bağlarman, milliy yerlarini eshitsinlar. O'z duyg'usini Qrim tatar bo'lganini joymasinlar. Buni demek isteyim. Bu saatqa so'nggi xabarimiz edi. Navbatdagi yayinlarimizni qachirmaniz, satir oliniz. Ko'rishmek üzere.